A mass gathering was organized at Madhav Bari on Saturday, where the Tipra Motha chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma in his speech states that Bubagra or the Maharaja will always be doing movements and support for the Tiprasa people till he is alive, until his last breath. No matter if he remains the chairman of Tipra Motha or not, Bubagra will always be there for his people and will never compromise at any cost. A mass gathering program of Tipra Motha was organized by YTF on the demands of Greater Tipraland at Madhav Bari Dosram Chomni village on Saturday. The Tipra Motha chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma was invited as the chief guest. Tipra Motha president Bijoy Kumar Rangkhol, opposition leader Animesh Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Paul Dangshu, MLA Swapna Debbarma, MLA Manav Debbarma and ADC chairman Jagadish Debbarma were present at the mass gathering. Tripura famous singer Swargashri Debbarma has sang a patriotic song in the beginning of the program. Actually, tini chini Tipra Motha, je chini choba, chini nasikmung kaisano tongo, abo khe tamo Greater Tipraland, chwng kunu compromise khaya, Greater Tipraland chono marinai, mariya khe chwng segwi nanai hai se. Segwi nanai, din kwrwi kha tai sari nanani kha takhuk tei bukhuk song. Chwng segwi mana sinai hai se. Norok nukha na amoni Bidhan Sabha o miya. Chwng tai bung tola tongliya. Ma khe chwng rwlai. Tripura ni itihas wngya kho. Miya Bidhan Sabha o MLA rok phunugwi rikha. Chwng compromise khainai jadia. O 13 jona, 1300 ni soman, 13 lakh joto representative khai tongo proman khai rikha. Tini o Dosram Chomni norok muito narwk di, Tripura rajyoni itihas swnamnai o Dosram Chomni. Chini Tipra Mothani utpoti wngmani karon, ei Tipra Motha songchajakmani bo o Dosram Chomni ono songchajago, o Dosram Chomni chini Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurni statue bwskango bachajak tongo. 8 tarik January muito mano ang tao bo haino. That time I was the president, TSF. Ang tabo 8 tarik January muito mano. E 8 tarik January no Madhav Kamini simi jono refregwi kogoi e Maharaja Bir Bikram statue no kok phaikha. Ei sabo rajyoni rajyo sorkarni chamsa rok. Tabo chwng pokya. Tabo khe borok kogoi tamo khai? Tabo khe sympathy nanani bagwi oro phaiwi 20-25 din swkang khum mala rok bok phaio, joto kisu khai phaio, tabo khe sonman rimani goti kwrwi. Phiyaba chwng tabo pogwi thangya re. Tabo bo pogwi thangya, panch jona chini borokno guli khaiwi, tabo khoroksa suspension kwrwi, e rajyoni rajyo sorkarno chwng tabo dikkar janao, nono suspension ridi, inquiry khaidi, bono jesa kon ma romnai, ma sasti ma rinai. Chwng tabo pokya kho khalang takhuk tei bukhuk song. O 10 Ramchumni uno Tipra Mothani declare wngo, chwng NGO ni hoite Tipra Motha chwng declare wngmani din ebong chwng declare wngmani jaga o 10 Ram. Itihas nangnai o 10 Ramchumni. Tinini o 10 Ramchumni gathering sudu 10 Ramo bathagwi tonglak, Delhi o sogwina nangnai, Delhi o chwng tini borok sahoro, Tipra Mothani ekmatro, Tiprasani songgothon, Tipra Mothani logino tini Tiprasa tongo. Tini nok joto proman khai rika. Yes. Bui khe tang salai tei baksa baksa hwnkhe Tipra Mothani loge borok kwrwi kha bwle wnglai tei khenno. Nukhunani no khna khna masa musu. Oro bachaini tamni sa ban bainai tongkho ban. Ban thenai chwng tongo, chwng kunu ban swbai glak hai se. Chwng ban thenai tongo, chwng kunu ban swbai glak, ban swbaino chwng kebono riglak hai se. Chwng ban swbaini kebono riglak. Muitu khainal di, jara ban swbaini hai godal chogwi phainai rok, ban kina rok maka phaiglak. Ban kina rok maka phaiglak hai se. Nwng montri gale mohamontri phang tong di, we don't care hai se. Tipra Motha, chini bubagra, tini soyong tongwi tongo chini loge o, chwng mungsa kirinani kwrwi, ebong Delhi no chwng mono sana muchungo, chwngno dakti dakti bo chonok jodi demand riya khe bejal tongo hai se. Dakti dakti Tipra Motha no demand riya khe bejal tongo, bwskangni Donpur election chwng phunuk rinai, 2023 election paiya kho, 2023 no o be bidhan by election chwng phunuk rinai. Lok Sabha joto election khai nang de abo hain chenai hai se. Agi khe Lok Sabha election hain paijak wngkha tonglo borok. Ta khe Lok Sabha election chwng phunuk rinai, chwng borokno message ni phunuknai, tarpor se sininai o Tipra Motha tamo, bubagra tamo, bubagrano, bubagra yabo Pradyut hwnma bai chukla. Chwng phunugwi rinai, o hani bwsarok phunugwi rinai, thinang bo chwng choba khainai, chini Greater Tipraland bai chwng choba khainai, choba mane chobano chwng tei kunu compromise kwrwi. Takhukrok norok sio, BJP ebong IPFT sorkar chini Tiprasarokno kisisa phano hamjakya borok. Borok hamjakya chwng thangnai 5.5 bochoro Tiprasarokni bagwi mungsa kaham samung tangmani chwng nukya. Tini je jaga bwchai chwng kok sai tongo, o jagao tinini koyek bochor age guli rijakmani kokno thaching chini MLA Biswajit Koloi sai thangkha. Wng BJP rok CPM bai borok pherlaiya. CPM ni Robi Liton no bwtharmani a kok bo chwng pok thanani kok ya. Goto bochor age Robi Liton bwtharjakmani tini porjonto ekjon borokni saja sasti wngya kho. Aro Madhab Bario guli rinairok birudde bo BJP ni sorkar ekjon borokno tabukbo saja sasti riya kho. Tiprasa jara BJP no phan gwnang wngwi thangnairok, a bororok chongo deso khamari tubunani, dophani kaham tangnani, samung tangnani bagwi BJP thangya khai kuno goti kwrwi. Ang borno sanan muchungo, tini nok naharna nangnai, Telangana rajyo swnammani, Telanganani borokrok BJP Congress neta montri wng tongnairok omtwi moncho achugwino boktita rijagwi tongo. Tipraland sanmani abo chaya, abo gonotantrik. Tipraland sanwi se montri wngnairok tini moncho saka se borok sajagwi tongo. Tipraland abo kunodin sombhob ya, montri ekta kok saya. Ang Animesh Debbarma sao, ang hai leader bwskango jodi kuno borok ano moncho achugwi Tipraland sanman chaya hwnkhe, gwdna romwi amtwi montri amtwi MLA no ang chopa sori khiklainai hai. Ang dabin de bosanai, norok nukkhna, norok nukkhna Tripura Bidhan Sabha o WhatsApp, YouTube ni bisingtwi norok nukna. Chini dophan kokno sanan riya. Chini khoroksa borom gwnang MLA private members resolution tubuwi Greater Tipraland ni dabino utthapan khainani naimani. Tini borok a dabino protyakkhan khai rw tisanan riya. Tini sanan muchungo koidin tini Tripura Bidhan Sabha o nwng kasunai dopha thansa tongmani bagwi onek borok sao, tabukbo biko nwng Greater Tipraland phaiya, kintu chwng tini dosram bwsai saran muchungo dopha thansa tongmani bagwi dui dui bar Amit Shah chwngno nung tlangwi kok ma sao, dopha jodi thansa kwrwi khai Delhi tlangwi chwngno kok sakla kamung. Ar nuknai norok dopha jodi thansa tongkhai Greater Tipraland Amit Shah ni office theke plane bai biri tuoi Khumulwngo tuni mari phainai borok. Chwng thansa tongna se kok kotor tabuk. Likewise, the ADC EM Robindra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Umashankar Debbarma, YTF in-charge EM Sohel Debbarma, YTF President EM Runal Debbarma, and other executives of Tipra Motha were also present. Norok nugwi mankha takhuk tei bukhuk song ani ma pha song. Miya bo budget session o chini TTAADC ni bagwi borok bwswk uansukgwi je budget swnamkha. Chwng jora phairwrwk, khosorwrwk, tongthai kwmarwrwk, kokthai kwmarwrwk, chathai kwmarwrwk, nokthai kwmarwrwk, kanthai kwmarwrwk, bebak kwmarwk kwmarwk wngwi tongo. Aboni bai tini chini bubagra, tini bo bini sak sori hamya phano, bo tini soijakliya. O hani bwsarok ang tini khorang riya hwnkhe kebo khorang yajaknai tongla hwnwi bo tini sak baithang bwchaui chwngno logi sankha. O logi rinani chwng party ya joto Tiprasani chini odhikar tongo, chini bubagra logi rio, o choba chwng kwplai khlainani. Abo chini bwkha swmai tongnani nangnai. Aboni bagwi chini YTF ni secretary no ang obono ang kha kaham bai ang kha sanani muchungo. Nobar phaibo chwng usuriya, kothor babe chwng usuriya, pherang kobo usuriya. Chwng joto chini bubagra logi rwui, chwng bwskang gari tongno choba chwng kwplai wngnani bagwi chwng joto tiyar ma tongnai. Aboni bagwi bujak bai bichar maya, tokjak bai bichar maya, jaga sekjak bai bichar maya. Norok nukkhna, chini amani kok, Kokborok kok. Agi CPM amalo khai Bangla script bai swi di hinwi chwngno force khlaio. Tabo BJP IPFT amo no khe tamo Devanagari script bai force khlaio. Hingke chwng uansuk di, ani amani kokno ang se sanai, ani amani kokno ang se swinai, nwng le ano script chongri nwng sabo, abo chwng question ma khai hai se. Ani nogo ang muya bwtwi bai da mai chanai, mui morong mosdeng bai da mai chanai, abo ani se se ble. Nwng le chongwi sabo ba? Aboni bagwi chwng o hani bwsarok, tini bo tabuk bo jora tongkho, tini bubar logi o tongwi, chwng joto kha baksa phan baksa ya baksa yapri se hwnkhe, chwng bwskangni chini je demand eba permanent solution, chini dophani odhikar no chwng phirogwi manani manai hinwi ang kha kao eba chini joto YTF warriors wngthani ang poito tongo. Aboni bagwi chwng sikla chwrairok chini okrarokni guidance bai chwng bwskang agoknai, chini bubagrani hamari bai chwng bwskang choba ongkhornai. Aboni bagwi tini kwbangma sao, tangwi youth rok chakri maya, tangwi youth rokno chakri maya, thangni nukkhna bwle. Chwng chini kormochari rok chwng salary rimaya, chwng boro development chwng samung khlai mannai. Chini youth rok tang chakri rimaya hinwi bui question khlaio. A chakri rimaya ni bagwi no, a sadok jakmani bagwi no, chwng Greater Tipraland nango, aboni bagwi no chwng bwskang choba kwplai wngwi chini o hani odhikar chwng phirogwi manani nango. At the end of the program, the Tipra Motha chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma in his speech states that Bubagra or the Maharaja will always be doing movements and support for the Tiprasa people till he is alive, until his last breath. No matter if he remains the chairman of Tipra Motha or not, Bubagra will always be there for his people and will never compromise at any cost. ये माधव बारी में आज मैं तिपरा मोथा का chairman बन के नहीं आया हूं। यहां में बहुत पॉलिटिकल लीडर्स लोग हैं, पीछे में भी है। मैं पॉलिटिकल लीडर नहीं हूं, सच बात बोलता हूं, मुझे पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन मुझे अपना तिपरासा को अधिकार देने में 100% इंटरेस्ट है, इसके लिए आज मैं यहां हूं। सब लोग बोलता है कि 300 करोड़ दिया, अंडरस्टैंडिंग हुआ। अगर अंडरस्टैंडिंग होना होता तो आज मैं मंत्री बनता, एमपी बनता, सीएम बनता, कुछ ना कुछ तो पोस्ट बन जाता, deputy chief minister बनता। लेकिन मैंने हमेशा दिल्ली, अमित शाह, नरेंद्र मोदी, हेमंत बिश्व शर्मा को एक ही बात बोला है, मुझको प्रद्योत विक्रम माणिक्य को कुछ नहीं चाहिए, हमारा तिपरासा को कुछ दो, हमको सम्मान चाहिए, अधिकार चाहिए। यहां में एक बात विजय रांगखोल ने बहुत अच्छा कहा, बहुत लीडर्स लोग अपने आप को समझता, "I am the best, मैं सबसे अच्छा हूं।" जब तक दोफा अच्छा नहीं है, कोई लीडर अच्छा नहीं है। और जब तक तिपरासा तिपरासा से झगड़ा करेगा, थानसा नहीं होगा। और जब तक थानसा नहीं होगा, हमारा दोफा को, हमारा नेक्स्ट जनरेशन को, हमारा बुरुई, बुमा, सेकला, सिकली, बुरा, हमारा तिपरासा को कुछ नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। और जो गलती माधव बारी से मैं बोलना चाहता हूं सबको, जो गलती आईपीएफटी ने 2018 में किया, बिना साइन करके, जो गलती आईपीएफटी ने 2018 में किया, government of India से बिना एग्रीमेंट साइन करके सरकार में बैठ गया। बुबागरा आपको बोल रहा है, एमएलए भी यहां में है, मंत्री नहीं बनना है, मंत्री बन के कमजोर हो जाओगे। पहले कम्युनिटी को कुछ देना है, उसके बाद अपने बारे सोचो। ये उस टाइम मैं कांग्रेस में था, यहां में वो सिंडिकेट ग्राउंड में मेवार भी था वहां में, आनंद बाबू आप था वो time, I vice president था आईपीएफटी का। उस टाइम मैंने पहले बार बोला था, "पुइला जाति, उलो पार्टी।" यहां से मैं बोल रहा हूं, मैं तिपरा मोथा को इतना प्यार नहीं करता हूं जितना अपना तिपरासा को प्यार करता हूं। ये लोग प्लानिंग करता है, कॉन्स्पिरेसी करता है थानसा को तोड़ने के लिए, हम लोगों को कमजोर करने के लिए बहुत कॉन्स्पिरेसी करता है। लेकिन आज आप देखो, आप लोगों को, किसी को जनरल सेक्रेटरी बनना है, किसी को वाइस प्रेसिडेंट बनना है मोथा में, किसी को ईएम बनना है, किसी को मंत्री बनना है। आपका बच्चा क्या बनेगा? आपका जो सेकला है, आपका जो पुलापान है, वो कहां जाएगा? आज आप अपना बारे सोच रहा है, इसके लिए आपका नेक्स्ट जनरेशन खत्म हो रहा है। महाराजा को, you know, यहां में इतना बुरे लोग, हम आपको बोल रहा है, यही तो हम लोगों का कमजोरी है, यही में तो तिपरासा हर टाइम हार जाता है। इस एक सब्जेक्ट में हमको सिर्फ स्वार्थी होके अपना बारे सोचना है। कम्युनिटी के बारे सोचो, कम्युनिटी है तो बाद में आपको सुरक्षा भी मिलेगा, प्रोटेक्शन भी मिलेगा। परिवार के बारे सोचेगा कुछ नहीं मिलेगा। आज आप मंत्री बना है विकास देववर्मा, आज परिवार के पास गाड़ी है, सब चीज है। पूर्णो, आप सीएम है, आपके पास अच्छा घर है। कल जमातिया को कुछ नहीं मिला, देववर्मा को कुछ नहीं मिला, कोलई को कुछ नहीं मिला, रियांग को कुछ नहीं मिला, 19 का 19 दफा को कुछ नहीं मिला, कोई नहीं पूछने वाला। बुद्धो, आप फोन करता है, महाराज, पोस्ट नहीं मिलेगा तो मोथा छोड़ देगा। छोड़ो, छोड़ो, ब्लैकमेल मत करो। ये ब्लैकमेल नहीं चलेगा। प्यार करता है अपने लोगों को, जिसको धमकी देना है जाके उनको धमकी दो, जो आज आपका कोकबोरोक को आपको बांग्ला में लिखने के लिए फोर्स करता है लोग, उसको पकड़ो और उसको धमकी दो। ये हिम्मत दिखाओ, हिम्मत दिखाओ। हिम्मत एक दूसरे से झगड़ने से नहीं है, हिम्मत लाल बत्ती से नहीं है। इतना मिनिस्टर देख रहा हम, सबका कॉन्वॉय है, कॉन्वॉय है, कॉन्वॉय है। आज अगर हम लोगों को बचना है तो आंदोलन ग्रेटर तिप्रालैंड का फिर से शुरू करना पड़ेगा। विजय रंगोल, you are right. जब तक we do not put pressure on the government of India, they will not take us seriously. Pressure तो रखना पड़ेगा। वीसी इलेक्शन, आज खबर मिला है कि वीसी इलेक्शन होगा। कोर्ट से ऑर्डर लेके आया है। ये लोग जो बोलता है, "তিপ্রাল্যান্ড হবে না, চলবে না, হবে না, হবে না।" चलो, हमारा बुकुंगबारा से एक बार डायरेक्ट कॉन्टेस्ट करके देखो ना गांव में, हम दिखाता है कौन किसका बाप है यहाँ में। असेंबली में आप लोग फाइट कर रहे हैं, गुड जॉब। हमने ऐसा आज तक नहीं देखा कि अपना एक पहला बार बोलता है कि विश्वजीत, आप जंप किया टेबल में, तो बोलता कि इतना खराब हुआ। और वो जो MLA mobile phone में देख रहा था, वो खराब नहीं था? यहाँ में इतना माँ है, बहन है, बच्चा लोग है, वो शर्म का बात नहीं था? आप कुर्सी में कूदा तो शर्म का बात है। नहीं चलेगा। ये 13 तिपरा मोथा का एमएलए उनका 32 एमएलए से को ऊपर भारी पड़ेगा, आप देखना। एडीसी में फिर से कल बजट निकला है, नो मनी, फिर से पैसा नहीं है। पूर्णो, जगदीश बाबू, भवरंजन, डॉली, अनंत बाबू, सोहेल, रुनेल, आप लोग सब ईएम हैं, लेकिन आपका डिपार्टमेंट में पैसा नहीं है, आप ईएम बन के क्या करेगा? अगर हिम्मत है ना, तो रेडी हो जाओ, जाकर गवर्नर का सामने रेजिग्नेशन देकर बोलने के लिए, इलेक्शन फिर से करो। जो केजरीवाल ने किया दिल्ली में, अगर हिम्मत है तो करने के लिए तैयार। मैं जाऊंगा रिजाइन करने सबसे पहले और चैलेंज करने के लिए। प्रेशर, प्रेशर रखना पड़ेगा, प्रेशर रखना पड़ेगा, क्योंकि ये फाइट आपका लिए नहीं है, ये फाइट आपके लिए नहीं है, ये फाइट बुबागरा का भी नहीं है, ये हमारा जाति का है, ये हमारा खून का है, हमारा जमीन का है, हमारा गरीब तिपरासा है। कुछ नहीं बदला, कुछ नहीं बदला। और ये लोग थानसा तोड़ने का चक्कर में, यहां में माधवबाड़ी में रैली किया ना, हम लोग का ऑफिस तोड़ा, तोड़ो, तोड़ने दो। कौन एक बीजेपी का एमएलए बोल रहा है टिपरालैंड नहीं मिलेगा? मैं माधवबाड़ी से मीडिया को बोलना चाहता हूं, ये मीडिया तो you take it out also, Delhi में भी जाएगा ये मीडिया, एएनआई है, हमेशा लिखता है कि हम रिजाइन कर रहे हैं। एक मेरा बाइट ले जाओ, टिपरालैंड आज नहीं मिला ना, कल नहीं मिला ना, परसों नहीं मिला ना, एक ना एक दिन तो ग्रेटर टिपरालैंड मिलेगा। ये हम लोग का दिल का बात है। आज पैसा देके देके, रेगा देके, नौकरी देके, झूठ झूठ बोल के, हम लोगों को झूठ झूठ बात बोल के, रेगा niye nao, chakri niye nao, demand करो ना, आंचलिक पार्टी करो ना, ये बोल के हम लोगों का थानसा को तोड़ता है। लेकिन हर तिपरासा, बीजेपी का हो, सीपीएम का हो, कांग्रेस का हो या अपना मोथा का हो, वो उसके दिल के अंदर ग्रेटर तिपरालैंड जिंदा है और एक ना एक दिन तो मिलेगा। विजय बाबू, आप नहीं हो, you may not be around. Nowadays, it's disqualification to be old. Jagdish बाबू, आप नहीं रहे, मैं नहीं रहूं। यहां में वो बच्चा लोग है ना, वो एक दिन देखेगा, वो देखेगा। और ये तिपरालैंड कोई कम्युनिटी के खिलाफ नहीं होगा। We will not be against any community. कोई धर्म के खिलाफ नहीं होगा, कोई मजहब के खिलाफ नहीं होगा, कोई बंगाली तिपरासा नहीं करेगा, कोई हिंदू क्रिश्चियन नहीं करेगा, कोई मुसलमान हिंदू नहीं करेगा। ये अपना अधिकार में अपना जमीन के लिए बात करेगा, किसी का अधिकार नहीं छीनेगा। आज हमारा अधिकार छीना जाता है। एडीसी में सिर्फ 2% पैसा भेजा गया, सिर्फ 2। क्यों? सबका साथ, सबका विकास। विकास कहां गया? कहां गया विकास? मिनिस्टर बन गया। सबका साथ, सबका विकास, लेकिन विकास सिर्फ एक आदमी को मिला, हमारा प्यारा शुक्ला चरण। ग्राउंड से उठा तिपरालैंड बोल के, ग्राउंड से उठा तिपरालैंड होके, यही माधव बारी में बीजेपी का प्रेसिडेंट बोल रहा है, "তিপ্রাল্যান্ড পাওয়া যাবে না।" यहीं से बोला, यहीं से बोला ना? हाँ, यहां से बोला कि नहीं? शुक्ला वहां में बैठा है। कैसा लगता अगर हम यहां में बैठता और बीजेपी का लीडर को बोलता, "আপনার মন্দির হবে না।" ये इनका आईपीएफटी का कोर डिमांड है, ग्रेटर तिपरालैंड। बीजेपी का कोर डिमांड है यूसीसी, आर्टिकल 370, राम मंदिर। अगर हम उनका कोर डिमांड का मजाक उड़ाता तो उनको कैसे लगता? लेकिन उन्होंने हम लोगों का मजाक उड़ाया। मैं यहां से बोलना चाहता हूं, शुक्ला, आप बुरा मत मानो, आपको मैं अभी भी बहुत प्यार करता हूं, आप तिपरासा है, इसके लिए प्यार करता हूं। लेकिन अगर मेवाड़ और एमसी देबबर्मा स्टेज में बैठा होता तो बीजेपी का राजीव भट्टाचार्य कभी नहीं बोल सकता कि তিপ্রাল্যান্ড হবে না। ये सच बात है। अपना आप को हल्का कर दिया है आपने पावर के लिए। पावर के लिए आपने अपने आप को हल्का किया है। हल्का मत करो, प्रेशर रखो, क्योंकि प्रेशर नहीं होगा तो कुछ नहीं मिलेगा तिपरासा। Likewise, the Tipra Motha chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma also states against the Minister Shukla Charan Noatia, Minister Bikash Debbarma, former Deputy CM Jishnu Debbarma. Reported by Probir from Dashram Chini Khorang.